Manag kita sa ibong. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo, reparo, pinagsaro, sarong programa
Serbisyo Asin Reparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Reparo, serbisyong totoo, asin reparong balansyado, pag-iriba, ang numero 1 sa serbisyo Asin Reparo, Mr. Hulbutana, Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Reparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana, Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Noli Camba, Ma'am Liz, Boss Mar, Madam Maylin, Ma'am Joy, mga atab pa na nakatutok na tulo sa tuya sa satuyang Facebook Live. Kung sisay sa Indo, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. sa Piña, Francia, Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Nuwebes na Petsa 3 kang bulan na Abril taon 2025 Albay Day. Digdi po sa probinsya kang Albay, special non-working holiday. Ngunyang pungal daw mga tugang sabayan po nindo ang sa indong lingkod. Sundo kita alas 8:30. Mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyang maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Belated happy birthday kay Ma'am Joy na Diamond Tabi ng imbitar. Belated happy birthday. Naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggan nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po kaibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na
siya man sa napuan nakakaramkan. Amen. Bulkan Thank you, Lord. usa Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bulkan isa I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa saimo asin maging sa samuyang kapwa. province Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasala. ang bulkan Tao lang po kami, Lord. payon Marupok, yun niya nagkakasala. ibay Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxey. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony Keliste. Kami po mga tugang, mga kabayan, sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. igwang Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. agayuno And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Di Webes na ngunyan. So, walang pasok. Day pong opisina sa gobyerno and day man pong klase sa probinsya po kang Albay. Kanya na pitsa 3 kang Abril. Dahil po yan sa paggunita asin anibersaryo kang pagkatatag ng Albay bilang isang lalawigan. Deklarar po yan sa Bisa kang Republic Act 11119. An act declaring April 3 every year a special non-working holiday in the province of Albay, including the cities. So, Albay Day, mabuhay po ang Albay! Tamang-tamay ni Champion Bagas sa probinsya kang Albay sa ginibong palarong Bicol 2025. Mabuhay kitang mga Albayano. Dapat tama. And dapat tama po ang satuyang mapili na mga leader. Ini ang mensahe kang Albay. Albay dingon yan. Dapat po tama ang mapili tang mga leader. Digdi po sa satuyang probinsya. Madali ng eleksyon, Bosmar. Dapat po tama ang may lagta. Baka maging kalbaryo na naman kita. Dahil na lamang ki katuninungan. Oy, Mama Bers Bued Liander. Good morning po. Dahil tanakuan sa pag-asa. Mainiton man. Init na lang kita. Ingat na lang tabi kita ha. Tag-init na po kita ngunya. So, may dyan sa may parting Birakatanduanes, makusog manggirari o kaya mantinido. Nasa danger level ang heat index dyan po sa probinsya kang Catanduanes, lalo na dyan sa Bira. Pero ingat po ha. Dahil man ki mga importanteng dudumanon dyan sa nakamu sa harong nindo.
Kundi kung may makahoy-kahoy ka mo dyan ka mo siraram kan makahoy. Kaya lang ngaya Mr. Hulbutana dahil naman ki mga kahoy baga di pinurutol na. Rin nalaga na baga mag-building. May mga harong na dahil ng kahoy, langinit. Oy mga togang, uni pa ang saro na medyo tataas na naman ang kiray natin itong mga Pilipino. Utang tabi kang Pilipinas kung mahal. Uminabot na tabi sa 16.63 trilyon. Kang nakaagi pong Pebrero, yugon mo yan. Pantulo pa sa ng taon kang sa tuyang presidente, uminabot na sa 16.63 trilyon. Makwenta mo pa do tabi ni Busmar. Dyan nga ni sa tiwi, para ang rinibo na nga ni dyan sa tiwi, ang apod ba sintabo. Ribo na nga yan, ata nga sintabo. Pero ining 16 trilyon na yun makwenta tapado yun ni Busmar. 16.63 trilyon. Pagkwenta mo pa sa nakini, malula ka na. Yugon mo yan na utang kang Pilipinas kung mahal. O di igwa pa ki natatadang tulong taon sa presenting administrasyon. Pirado abuton ka ina di. Maria Josep, baka sumaka makuapo kang makuapo ta kang makuapo paninda utang na ini. Kaya ni mabayad. No. Sa pangyari niya rin. Ang Department of Health Bicol, pigiing ganyar po ang publiko na magdonar tabi da kidugo. Huli sa halangkaw na demand ka ini. Importantihon mananggad ang dugo adi. Lalong-lalo na po sa mga nagkakahospital na eksperyensya ko ini. Kadipisil po maghanap ng dugo. Malapasan na kung pwede dyan sa dugo kang binunong urig. Tayong problema ko ta. Yan. Ngayon ko po. Ang o kaya sabi mga tugang ni Provincial Administrator kang Albay, nagpagirumdum tabi si Provincial Administrator kang probinsya ni Albay na si Dr. Cedric Daep. Nagpagirumdum ini katakod po kang nangyaring makusugon na linog sa ibang nasyon. Anong gibuhon takon maglinog man, digdi sa satuya. May pigtatakutan baga ang Pilipinas kung mahal supig apod na the big one. Ang sabi naman kadakol ang magagadan. Gura no man kahanda kita. Digdi sa probinsya kang Albay and sa Pilipinas kung mahal kung ingkaso yog-yogon man kita kimakusog na linaw. Tayan mga importantihon bagayan mga earthquake drill, fire drill. Dapat permi iyang pigpapagirumdom nganing aram ta kung ano sa tuyang mga gigibuhon. Kapag nasa akto na kita, nasa actual na kitang pangyayari, dahil naman yan tabi, Sir Noli Camba na susunod. Bara-bara nan pahit. Kaya masamok. Ayo. Si dating Mayor G. Rosal kan Legazpi City nagpahayag po na kung halimbawa madaog siya sa pagkandidato niya ngunyan, dahil na da siya makaso, dahil na da siya maparecount, kung talo, talo. Yan tabi mga tugang ang sabi ni Mayor G. Daog ngaya, daog. Dapat arog ka ng mga politiko.
pagdaog, na tayo ng desisyon kang tao, irespeto ang desisyon po kang tao. Yan ang mga maurag na politiko. Dapat pag naglaog ka tabi sa politika, tataw ka mag-ako ki daog, tataw ka mag-ako ki gana. Kung gana, gana. Kung daog, daog, dahil na magreklamo pa. Ayun nga yan so desisyon kang tao. Ayan sabi mga tugang ni dating Mayor G. Rosal kan Legazpi City. Okay? Yan mga tugang, mga kabayan na sa tuya, mga re-reparohon. Kanya na aldaw kita ni Nueves, digdi po sa satuyang program. Alas 7:55 na ang satuyang Philippine Standard Time. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ikaan burak ni Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Taraga, Siyempre yaon po dyan permi ang MBY Dormitory. kaugma, MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, na ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kay Door Boarding House, sumiikan, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. ikaan burak ni Salamat tabi, Madam Maylin. Ingat tabi, Pirmi. sayunon, na MBY Dormitory, your home away from home. isip mo minahan. Siringman mga tugang ang oras na yan o kaya ang programang inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Mo kami ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat man kang prinsesa, sa Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. iliw na Dyan po kamo magtaya sa loto. ikaan May chance lamang kita maging milyonaryo. Bako sa waiting ha. nun, sa taraga, Yan tabi mga kabaya kaugmahan, kay Angeline Sariba Kapitin. Maray na aga tabi. May gusto ka sa Yan po mga tugang mga kabayanan sa tuyong mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. kanganing maaraman ko. Ano ang Mabuhay po. dahil ka na 3 minutos tabi bago mag alas 8. parang Digdi po sa satuyang programa de po magarali Mabalik lang po kita, kalipas lang po kani. Pagtabang sa banwaan sa pumadudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. May gusasin matinabang, madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutuan, ibalik sa tungbanwaan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani
ang serbidor na tunay tang malalaoman. Sa pagserbi sa banwata, dakul siyang natabangan. Anumang oras si Bani Alcala sa tungdulukan, dahil nagduwa-duwa na kita paunrahan. May gususin matinabang, madali pa siyang bulukan. Si Bani Alcalang sa tungbutuan, ibalik sa satong banwaan. May gususin matinabang, madali pa siyang bulukan. Si Bani Alcalang sa tungbutuan, ibalik sa satong banwaan. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Malinaw nun, si Bani Alcala, ibalik na siya. Banwaan lamang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat po, Jill, sa mga tabang mo. Na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yan na matean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakul nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. G-I-O, G-I-O. G-I-O, G-I-O. Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong bunggaw. Iyong bunggaw. Iyong bunggaw. Iyong bunggaw. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:02 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Karing man, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursik ang syudad nin Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Campos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alba. Sige, balik po, pangatugan kita digdi sa programa. Ako man po giraraya sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Nyang pungal daw kita ni Nuebes, pet sa 3 na kita kang bulan na Abril taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Sabi ni Angeline Sariba Kapitin, uy ang mga kapitin, mga sadiring tawo ko pa yan, adi. Kuya, pa kumusta man tabi ang mga taga Kinarabasahan, Malinaw Albay? Kamusta po kamo? May internet connection na kamo dyan sa Kinarabasahan, ano? Magayon kuha na kamong internet connection dyan sa barangay Kinarabasahan. Good morning, sabi man ni Albay Muna. Good morning.
Sa mga nakatutok sa tuya, di kumusta tabi ang Kapitin family? Diyan po sa Barangay Kinarabasahan kang Malinaw. Diba yung Kinarabasahan, maagi ka mo dyan sa Pulanggi, ano? Bago ka makaabot dyan sa Kinarabasahan, magkataning yan na barangay, ano? Kinarabasahan and Bagatangki. Dyan yan sa Banwaan kang Malinaw, Albay. Yung mga kapitin kaya, mga sadiring tawo mi pa yan. So lula ko tabi, kapitin ang apelyido. Kaya so mga kapitin na yaon dyan nga ni sa Malulos, mga sadiri mi pa pala na tao yan. Kaya permi man ako pigimbitara. Giriling-ilingan lamang ngayon kita. Ayan. Kumusta po kamuha dyan sa Kinarabasahan? Kumusta? May internet na sinda. May signal sinda. Yo. Salamat po nun sa indo ha. Ingat po kamo. Okay, sige tabi mga tugang ta dit na sa ng oras ang satuyang podkini ang programa ta ngunya na Webes. So ano ang pag-restoryanta para istorya na ngayon kita kasubago. Yo, o di albay di tabi kita ngunyan. Holiday po sa probinsya kang Albay. Sa probinsya sa kang Albay ha. Day kay intradig di iba. Oy, pangapudan palang tabi mo na taso account kang tugang ko na si Melinda Villar. Nahak kasudma. Busmar. Ngunyan pati ako tig chat na ni sa chat sabi digdi. Namalisyaan ko tulos, tasutugan ko, dahil man ang nag-chat sa kuya ngaya, hello. Nag-chat sa kuya ngaya, hello. Tapos, Tagalog, tanong ko sana kung may pang-transfer ka sa GCash, makisuyo sana ako. Di, paisip-isip ako, dahil man niya ako, sutugan ko nag-aarog kay ni. Ito palang tabi, Busmar, nahak so sa iyang Facebook account. Kantugang kong teacher dyan sa San Antonio National High School. Kaya tabi so si gari may dakulon ang pigsend ka ni na iyo nga niya naghahagad ki GCash. Ini tabi maging ano kita maski sa diri tabagang tawo. Mag-double check giraray kita. Ako na man nag-aarog kayo ni sutugan ko. Di inapudan ko duman sa messenger. O ngunyan nga ni, naka-active na naman sa account niya. Naka-active na naman, oh. Naka-active siya ngunyan. Sige ang pang-chat. Paano kung suday baga nagbe-verify tabi na bigla ka sa nang masenta, emergency ngaya. Pasuble AJ kas mo ngaya mo na ako kiten-K ta may emergency ngaya kami. Siyempre, midbid mo ngaya katrabaho mo, barkada mo, mabigla ka man tulos masend kijikas. Ito pala iba ang naggamit na kang account. Yo. So tig para forward ko na nga ni, pig-share ko na rin so abiso na nahak po so Facebook account kan sa kuyang tugang kasudma kadakol so mga nagharapot nagpapasiring sa muya ngata ngaya ito ta may emergency ngaya kamo maray tadaay man so iba nag-send tulos hindi dapat pala nagibuhon ta ha. Kita baga paano pag nakura-kura kita tapos day tulos kita nag-isip although midbid ta ngayon sa account pero day taram na siya pala iba na pala so nagamit. Double check pa rin kita pag abot po sa mga araw na pag nag-send po kita nin mga kwarta baka tabi mabiktima po kita nin mga budol. Ako nga ni day man ako natubod tulos ta day man na nag-aarog kaya sutugan ko ako ngunyan sana buda iba so pag iba bagang so normal din dong pag conversation baga sa mga message, sa mga text. Iba so
gamit na iba su lingwahe niya. Nagturo Tagalog. Kami ni Hermana, pag nag-chat kami, Bicol, Tagalog. Ako, Tagalog yun si Hermana. You know? May mga dakul ang pigsendan na naghagad nga ni Gcash. I-send mo nga sa Gcash, may emergency. Kuya, maprotesta po dito sa amin ngayong mapista? Maprotesta. Ngayong April 20 and 21, punta ka po dito. Ano yan? Mapista? Mapista o maprotesta? Maprotesta po dito sa amin. Anong maprotesta? Baka mapista, tabi. Mapista. Petsa 20 and 21, after Holy Week yan, piyesta siguro, tabi. Mapista dyan sa kinarabasahan. Punta po kayo dito sa amin. Ang kapitin nindot, mga saan po lahi ang kapitin? Diyan sa Malinaw, dakol na kapitin talaga dyan. Saan po? Piyesta. Okay, sabi ko na, piyesta. Piyesta pa lang dyan sa kinarabasahan. Naputado tabi si papa mo kung saan lahi ang kapitin. Mga kapitin. Kasi ang mga kapitin yaon dyan sa Matalipni and Barangay Malolos. Dyan sa Malinaw. Sige daw. Aputa daw si papa mo. Sara Syria. Si Saypa ito sa mga naramdaman kon mga tigpapamidbid sa kuya kay kang lula ko. Naka-star dyan sa Matalipni, mga kapitin and Barangay Malolos. Si Say nga na ito so nalingaw kung nalugod so mga lula. So lula ko kaya ka to pamiridbid sa kuya so mga lola man dyan. Di so mga bagong henerasyon na dahil na nagkakamiridbidan. Kaya kang naraman nindang kapitin kapalan ngaya, di magdigdig ka ngaya permita, magure-restoryahan kita, mga kapamilya may papalan. Kaya, nasa diring tawo. Si nalingawan ko lugod si lola ko dyan. Si Say na nga nito, tad-tad tamarumduman ko na sa na yan. Balikan tatabi ha. Day po kamo basta-basta magtao maski na nga ni so account na pigagamit midbid po nindo pero day taaram iba na palang so nagagamit lalo na ngaya kung i-Gcash mo ngaya tapos nagtao ki ibang number na Gcash tapos kita dyan so maging leksyon po ini sa tuya ta pag arog po kayan may mga tao talaga na mga eksperto sa mga arog gayan na nambibiktima sa nasinda. Na abo ninda magtrabaho nin patas, abo na ninda magtrabaho kikadipisit o nina papindot-pindot sa nasinda kang cellphone, nakakapambiktima na sinda. Sana maging leksyon ini and sana dahil po kita basta-basta tulos magtubod tabi, Boss Mar. Halimbawa, ako, nahakso sa kuyang account, na midbid baga tabi nindo ako. Kung midbid nindo ako, dahil ka mo basta-basta tabi, mapadara sa kuya, king kwarta, o kung ano man, napighagad ko, dahil man tabi baga ako naghagad. Baka, natatasyol buta na ta naghagad ngunyan, may emergency, dahil man niya naghagad sa kuya, o dapat iyan ang tandaan nindo. Apo dan tulos nindo. Kasi, kung iyan na tawong iyan, talagang siya ang naghahagad, masimbag iyan pag inapudan nindo. Pero pag inapudan nindo, dahil nagsisimbag, kung ano-ano ang rason, dahil ka ngaya mag-apod ngaya, taon ngaya, nasa emergency room ako, dahil ka mo magtubod kaya. Ta kung sutunay, totoo, ang naghahagad sa indo, masimbag iyan na masimbag.
Pero kung scam na palan, budol na palan, dahil nanggad po kamo kaya, kahirak man po, kang pinaghanap-hanapan nindo, mapapaduman sa na iyan sa mga tarantado. Iyan ang problema ta. Ang satuyang mga Facebook account, pag nahahak, tigagamit po sa bako kanais-nais. Biktima sutugan ko, kasudma, kadakol na mga teacher. Kadakol-dakol pong mga teacher, ang pig-send na may emergency, isend mo ngayon digdi sa GCash, arog ngayon kini-arog kaya. Maray nga ni, nakapag-post man tulos su aki ni hermana, pig-share mi na lang na dahil magtubod, taso account, Facebook account kan sa kuyang tugang na hack. Hanggan ngunyan nga ni ilingatabi si Redwin Sistina naka-active. Naka-active po so account kan sa kuyang tugang. Melinda Villar, hilingan nindo. Naka-active Sige pa kainin pambiktima. Melinda Villar. Ang profile niya naka-blue bado ang sa kuntugang sa likod kang eskwelahan. Ang background niya sa eskwelahan, bakong sa likod kang eskwelahan. Pa, day tabi magtubod ha. Day tabi magtubod kung ano-ano. Dipisil tabi, baka mabiktima kita. Dorda kula pating account ng tigahagad, pinakay baba 10,000. Paano kung ganyan bidbid mi man niya si madam, nabigla man kita, padaraman tulos ki 10,000, tayo emergency nga ni. Tapos kita kaya. So sana, arog dapat kita kaya niya, dapat perming alerto kita. Presence of mind. Alat ka, taday man ini ngayon nag-aarog kayo ni dati. Ngayon man ini naghagad. Dahil man ini nag-aarog kayo ni. Siyempre, tatargeton ka sa mga katsuro-chat. Mahiling niya duman Uni ngayon, kachat kayo ni si arog kayo ni. Papauranan na kamukang ki bagahagad kung ano, dahil nindo aram na iba na palang so nagagamit. Yan tabi, nangyari yan. Dakul na ang nangyari kaya na nahack ang sa indang Facebook account, ginamit po sa maraot. May mga nagkabirigla man na nagpadaratulos, nabiktima hirak man. So sana kita, maging alerto kita. Kay Madam Maylin, pag pinadarahan mo ni si Madam Maylin kay mga arugan, mapadaraman tulos yan. Tamidbid ako. Pero bago tabi ka mo magtao, apudan po nindo ako. Kung halimbawa man mahak sa kuyang Facebook account ko tabi si Redwin, mag-isip ka mo, ngata si Mr. Hulbutana, dahil man ini naghahagad, ngata tangon niya naghahagad. Yan, isipon sa nindo, dahil man ini naghahagad, maski nga ni may okasyon ini, o kaya may dahil man ini naghahagad, nga tatangon niya. Taday kasi aram ta, baka mahakman ang satuyang mga Facebook account. Dahil po tulos kita tiwala, maniwala. Susuro ko man na dating pag-iriba, so super alalay ni Acting Governor Ate Glenn, si Manay Joyce, iyo man, nahakman sa iyang Facebook account. Dis kami, mga barkada, siging chorcharat me, pati ako tigpadarahan. Magpadarada ko ki GCash. Yun na nga niyan. Ibalik niya sa nada pagkaagat may emergency. Ako, taib aram niya man na di akong pirak. Sinimbag ko, ano man niya ko ipadara ko sa ibo na di man akong pirak. Ito pala na hakso account niya. Ngayon, so inapudan ko sa telepono, so number niya sa cellphone. Nya ako nga tata naghagad ka sa kuya sa GCash na dai man akong pirak. Aramo bagad dai man akong pirak. Dai bako man niya ako ito. Nahack ngayon sa account ko. Uy, makan mo yan.
O kung day ko inapudan, day ko naaraman na nahakpalan sa sayang account. Inapudan ko. Maski day man ako talaga mataw, i-verify ko kung totoo. Day man niya ako ini naghahagad na arog kay ni. Buda, agadan niya ako, day man akong pirak. Iyo man nangyari sa account ko, maray sa nata na-recover ko tulos, o na-recover tulos kang aki ko. Sabi ni Sir Edwin Sistina, iyan ang problema kung pigagamit na sa maraot. Ayo. Siyempre, i-hack so account mo, ang purpose kan, gagamiton sa maraot, nga ni makadilin sa sinda. Ayo, o ngunyan nga ni, tigiling ko, naka-active na naman, o. Kasudma pa sa na kaya ini, naka-active na naman siya. Naka-active. O, naka-active so account ni Hermana. Paminsan-minsan, tigo-op. Tatigpa para apudan ko. Higpa para apudan ko. Dahil man tiglisimbag. Aram niya man yan. Dahil man ang masimbag. Dahil man po yan masimbag. Kaya tabi kita. Ingat po kita. Dapat maging alerto po kita. Nangyayari na po talaga yan ngunyan. And, posibleng mangyari pa yan. Sa mga masunod na aldaw, masunod na bulan, lalong-lalo na ngunyan na ma-eleksyon, dakol ngunyan ang mga matatali na sa cellphone. Na iyo yan ang pinakapunto ninda, makapangloko sinda king kapwa, tapos easy money sa inda. Habo sinda magtrabaho, easy money ang gusto ninda, sumang loko ning kapwa, alabot may man niya, bako may man niya ini, gagamiton may man sa nangeso account ni Ulbutana, total ngayon ni si Ulbutana, dakol ngayon nagdadangog digdi, dakol ngayon ning barkada, pag ginamit na ngayon ang Facebook account kayo ni, makakagulpi kita. Sana tabi ha, sana day kumapig hahagad na mahak sa kuyang FB account. Sana tabi day kumampig hahagad na mahak po ang Facebook account ko and magamit po sa bako tama. Kaya ingat po kita permi. Permi po kita pasiguro and dapat iyon na nga niyan alertado permi kita. Yan baga may number baga ako 0975-985-6545. Apudan po nindo ako sa sakuyang landline. Sa sakuyang CP number. Bako sa Facebook kasi ining Facebook, ining Messenger, nahahack talaga. Pero sa cellphone number ko, yan baga. Kaya ako, minsan paano kaya kita tabi, Sir Edwin, naka-rely na lang kita sa Facebook account, sa Messenger, o paano kung dahil ka makontak sa Facebook account, o kaya dyan sa Messenger mo, di dahil ka ng kontak naman sa tao. So, importante yun perang giraray. So, basic. So, CP number kan tao, tanganing pag may emergency, maapudan mo. Ang pahitabagangon yan, may number ka ngayon ni Arugeni, dahil ngaya, nakukunta ko sa nangaya yan sa Facebook, sa Messenger, o yugo-yugo nindo yan. O paano na kung dahil na sa Facebook, dahil na sa Messenger, balik po kita sa basic. Ang basic, so CP number. So CP number tabi. Takong mahak man so Facebook account, Messenger nindo, apuda nindo sa CP number. Duman nindo mapapatunayan na siya ito. Unless otherwise man, kung mawara sa cellphone, ginamit man kang ibang tao, yung pinaka-the best, apuda nindo, nga ning makauro nindo kung siya mananggad iyan o bako. Bako? Halimbawa, kung nawaltak sa cellphone mo, ginamit man ki sa daay ka nais na paggamit, apudan mo na nindo. Pag nagsimbag, kung magsimbag, totoo yan. So, totoo. Nagsimbag, so totoong tao. Pero kung iba, dahil nagsisimbag, ay, budol iyan. Mabubudol tabi kita dyan. Yan ang pag-verify kung totoo mananggad. Halimbawa ako, may nag-chat sa indo na nanghagad ako kung ano-ano.
may emergency ako. Balik ko sa nangyaya sa Indo sa aga. Yan mga modus nila eh. May emergency kami. Nagkulang sukas ko. Kaipuhan ko. Tabang sa aga, balik ko sa Indo. Bago tabi ka mo mag-tauman, mas kimigbedo nindo, apudan nindo. Pag inapudan nindo, dahil nagsisimbag, may problema yan. Kasi, ang tao, pag nagsublian sa Indo, kaya nag-utang ang sa Indo, masimbag yan. Ako tabi ini. Ako mananggad niya ni Arukan. Pero kung dahil nagsisimbag, mag-isip-isip na kamo. Dahil na kamo magpadarata, sigurado, may scam kamo kaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi ha, ingat tabi kita. Pag-arog ka yan. Pirang beses na yan, dakol na may mga nangyaring arog kaan. Sana maging leksyon manggiraray ini. Pasiguro kita. Kung halimbawa kita baga madali man sa nabaga kita react tulos kita na uni nga emergency kay puhan ipadarata tulos na day kita nagbe-verify arog ta kaya ni lalo na pagbarkada ta arog kay Sir Willie Binancio Salazar pag ini mag-chat na ngaya padaran mo ngaya kay arog kay ni sa Gcash ko ta may emergency nga kami, mapadaraman tulos kami, tabarkada mi. Ito pala, nahakso account, iba man so guminamit. Tapos, siyempre maisip ka, si Boss Willie, dahil man nangangaipok ipirak, tamayaman ini. Maisip ka, natataday man naghagad kipirak, tamapirakon ini, nga naghagad mo niyan. Maisip-isip ka na, bako ini si Sir Willie, iba ang nagagamit kang account niya. Tanay ka man, dahil man ang mahagad siya mo, tamapirakon an. Ako, ayan dapat ang tigtatandaan ta. Dahil man ang naghahagad, tapos ngunyan maagad sana. Unang pirakan, sinako. Kaya mag-isip-isip kita tabi, di kita tulos na magbasta-basta sana. Dipisil na. Sige, tanaha ta. Pag mga arog kaning mga chat ni Sir Willie, pade pautang. Tubod ka man kaya na utang yan, mapira ko nang sinako ka ng pira. Hinda. Nalaman ka kumatubod. Sinako ang pira kaya na utang. Serbisyo asin reparo. Sa higdaan nakadangot ako hinuninin sa rumdamdam. Ay, kumusta tabi sa mga taga dyan sa Kinarabasahan, Malinaw, Albay, sa Kapitin Family. Advance happy fiesta po sa Indo, mapiesta na pala dyan sa barangay Kinarabasahan. Aloy na ako day nakadyan. Mga dekada na siguro. Last kong pakadyan, so nagbabaklay kaming halawigon. Karingon yan, gari may nakalawag na dyan, so mga habal-habal adi. Aloy na, grabe. Kalast ako nakadyan, baklay talaga. Kumusta po kamo sa mga taga Kinarabasahan, Malinaw, Albay? Si mong boses, iyo pala. Sa kumbangon mga arog ka na mga tao, habo yan magparagal, ang gusto ka yan, so easy money.
Day nagpaparagal arog sa tuya. Kita nagtataranom kitang kamuti. Oh. Tinda ay iba man ang pigtatanong. Basta pahit siya na kita ha. Pero presence of mind dapat alerto pirmi kita. Nga hindi po kita mabiktima. Yeah? Oy mga tugang, alas 8:29 na sa tuyang Philippine Standard Time. So inabot na po kita kan sa tuyang para mentras na magparam digi sa programa. Sa pangaran ni GM Maestro Neil Adtuon, ni SM Sir Tony. Sa pangaran ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, si Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursi kan Syudad din Tabaco. Si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat sa Kapos Bilo Lotto Outlet. Param na po muna sa indong lingkod. Antabay po kamo at yan alas 10 sundo alas 11. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ribanan kita duman 10 to 11 yan mamaya. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana Tabini. Saga naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala,
Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo. Basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.